Ay, qué bacán. Buenísimo. Oh. Perfecto. Bien, cámbiame el brazo. Cámbiame el brazo. Buenísimo. Buenísimo. Vamos al otro lado. Suelto. Ok. Bien, buenísimo. Buenísimo. Eso es lo que me refería. No sé si te diste cuenta. Hermoso. Buenísimo. Buenísimo. Perfecto. Buenísimo. Genial. Eso. Oh, hermoso. Bien, Marta. Perfecto. Bien, buenísimo. Bien, buenísimo. Genial. Ay, no. Bien, bien, buenísimo. Bien. Buenísimo.
Comunidad, ¿cómo estás? Espero que muy bien. Diego Dorato acá. Agradecerle a cada uno de los que participaron en el video, de verdad fue genial. Hubo gente que nos matamos de la risa, hay pacientes que son extraordinarios que nos acompañaron. Fue un video muy complejo que llevó tiempo, pero de verdad quedó genial. Les voy a dejar otro video completo de alrededor de 13 minutos para que lo puedan ver con más calma. Este fue muy específico, que dura 1 minuto solamente, pero explicarles que, a ver, el ajuste quiropráctico es específico y por qué tanta gente lo está realizando hoy por hoy. Es porque la gente entendió que cuando nosotros tenemos 7 vértebras cervicales en esta zona, y muchas veces están desajustadas por posicionamiento, malas posturas, por biomecánica alterada, por golpes, traumatismo, dormir mal. Entonces, al realizar un ajuste específico cervical en la vértebra, liberamos el sistema nervioso, por ende tu cerebro vuelve a reconectarse nuevamente con el cuerpo. Entonces, mucha gente ha entendido que cuando uno está ajustado y no desajustado, te sientes extremadamente bien. ¿Por qué? Porque vuelve a liberar tu sistema nervioso, por ende tu cuerpo vuelve a sentirse como se sentía antes. No necesitas medicamentos, no necesitas reposo, no necesitas cosas que sean externas. La quiropráctica es específica porque se basa en tu propio cuerpo. Tu cuerpo sabe autorrecuperarse. Así que de verdad, cuando entienden ese concepto y entienden lo que son los ajustes quiroprácticos específicos realizados por un profesional, cambia todo. Así que, de verdad, muchas gracias por el video. No lo realicen en casa, gente que no sepa hacer esto. No lo realicen los niños. Lo que suena son burbujas de nitrógeno, no suenan las vértebras, porque mucha gente le llama la atención y piensa que suenan las articulaciones, los huesos. No, de ninguna manera. Son burbujas que están entre las articulaciones y al realizar el ajuste cavitan y eso suena así, clac, o tras, como dicen los gringos. Así que, de verdad, no lo realizan de ninguna manera. Busquen a su quiropráctico en su región y tengan un cuidado periódico porque de verdad se sienten espectaculares. Grandes deportistas como Usain Bolt, Federer, Andy Murray realizan ajustes quiroprácticos pre-post. Aquí en O'Higgins nosotros estamos con los chicos de O'Higgins que siempre nos vienen a ver, de verdad. Muchas gracias. Si la gente lo está buscando es porque se está dando cuenta que es necesario. Es de primera consulta en Estados Unidos, lleva más de 120 años y tiene los mayores índices de alta de atención primaria a la salud. Así que de verdad, chicos, les invito a que vayan a Quirocenter y conozcan lo que es este cuidado y lo que es salir del cuidado medicamentoso, de estar siempre propenso a tener patologías que sean degenerativas, inflamatorias, daño en el estómago por tomar tanto medicamento. Así que por favor, no, chicos, háganse cargo hoy de lo que viene hacia adelante. Eso, los quiero mucho, muchas gracias por todo. Vamos a estar ahí siempre, tu quiropráctico Diego Dorato, que les vaya muy bien. Un abrazo y saludo a todos. Que les vaya, chao, chao.